Hello everyone. Aji eman deri moi laga channel te update na kuri kena thaki kena aji ahi ase. Etia moi jun, moi logote ekta ase. Moi jun, moi laga ministry jaga pra, ministry place pra, moi laga bosti Chanwaniu pongchibole eneka teng pra move kuri ase. Etia 6 AM ase. Aji kali eneka moi khan, moi jun 2 days eneka berai kena ahi bosti te pongchibole ase. Upai nai, rasta khan ki ki khan thik nai, etu karne teng pra berabole olai ase, etu karne teng pra berai ase. Aji aro kali major te eneka kiman dur te jai ase aro kinika rasta khan tu kinika thaki ase, etu short te apni khan osor te etu video ani dibo de koi kena etu koi di ase aro skip na kuri kena sai thakibi. Moi video upload kuribo koisile network khan ki ki khan eman bhal thaka nai, etu karne upload kuribole para nai. Aji etia moi la bosti te ahi kena bosti pra hi upload kuri ase de etu video. Sabi, view khan tu eneka ase, Burma, Myanmar la ase. Etia winter hoa karne eman thanda ase. Etu ena berai ase. Yate ekta bosti dikhi ase. Etu Langting ase. Etu bosti ke Langting koi. Moi khan Saiken pra bera time te tu hoile yate pra jai jai, etu la rasta pra. Hoile bi aji tu teng pra jar karne etu bosti te na pongchi kena shortcut te eneka jai ase moi jun. Langting ase etu bosti tu. Aro yate ekta, ephale aro bi ekta bosti dikhi ase. Etu ke koi, etu church dikhi ase. Olop bi dikhi ase, etu tu Lachan. Lachan koi etu bosti ke. Etu ase. Sun tu etia hi olai ase. Sabi, ene berai ase de. Etia toh olop dukh pai jai ase. Etu ase de, kani la kheti. Kani la kheti ase. Tai khan para koa tu this year tu bhal hobole ase, eneka koi ase. Kani tu bishi pabole ase, eneka koi ase. Lai pata nisna na? Lai pata nisna ase tu na? Sabji khan khaile bi bhal hobo nisna ase toh. Khai. Etu pata toh. Pas enga toh hali na nahale. Dhan la kheti. Etu khan ke kena koi? Phai. Phai na? Eta toh posna ulaise na. Jaimoi. Moi khan toh la koi. Etu umbrella khan na banai na nabanai? Etu pra umbrella banai toh. Rasta toh eneka ase de. Etia toh gorom hoi jaise, jungle te berai ase. Etia gari rasta wala piche te olop aram pabo. Etia up te aro rasta bi eman bhal nai. Yate berai ase. Sabi, eneka la rasta ase. Shortcut, shortcut bera karne eneka la rasta pai. Hoi to. Etu phale jabi na. Rasta te thakisile. Eta na. Eneka jabo, eneka, eneka jabo. Ajikali tu upor te tu rasta nai. Hoile bi shortcut tu etu ase. Etia moi jun gari rasta olabole etu shortcut te eneka opor phale eneka jai jabole ase de. 30 minute. Na, 30 minute tu berabo na. 30 minute nisna berabo. Gari rasta pongchibole. Etu khan ase Kanli. Kanli ase, Kanli. Ghas toh eman bhal bhal biya kuri dise toh. Manu khan toh jui pra cholai kena. Moi toh etu time toh rasta najane. Eko najane kena berai ase toh. Etu ase de, etia olai ase Kanli toh. Flower. Kanli la flower. Sabi. Tao ekta lobi. Koise tu na. Ore. Eneka la rasta te berai ase de, duk kuri ase de. Are, rasta toh ephale ase na? Duk paise de, upai nai. Etia olop gari rasta pongchise koile olop aram pabo. Eneka berai ase de. Duk paise na na? Pongchibole ase na? Hey, finally. Etia etu shortcut olai ase de. Niche pra olai ase. Yate pra olai ase. Gari rasta tu etu ase. Moi khan Sangki Saigam pra jaise koile yate pra berai. Abi, eta etu gari rasta te berai ase. Moi jon. Moi khan Saiken pra aha time te na, yate deer polai jaise toh. Hoi. Deer aro etu fox na, chungkun laga kutta toh. Etu bi paise toh. Yate. Ki dukh paise? Keneka asa? Khushi paise na nai? Khushi paise na nai? Moi logote thaka ase tai bi. Moi jon eki logote thaka, ekta ghor te thaka ase. Aji toh moi jon laga ghor toh lock kuri kena rakhi di kena bosti te jai ase. Nokchot ase de. Nokchot bosti te pongchi ase etia. Etu Nokchot bosti la view ase. Aro etu ena, etu rasta dikha yate berai jabo moi jon. Yate berai kena opor te ekta bosti dikhise etu Phuba koi kena. Etu bosti te rukhibo. 2 baji, 3 baji te toh etu Phuba toh pongchibo. Temi pi kong shera pi. Ya. Ai, manau to ka po. Anga so. Tai khan la view khan olop dekhai di ase de. Bacha khan kheti jai ase. Haju kanangi. Oh. Pato tesa. Nanglim pato tesa. Ha. Phuba lim number bim yare, icon number bim yare. Phuba lim number, icon number. Icon number. Asan mijang ka. Asan ma. Oh. Phuba de yao ne pelim kolma. Yao rong ja wa sa ma. Yao rong ne sa che. Pa to mang si fai li si ve ma le lang nang nai pa to aya mang. Pa to de ku lai ne ku nang ma le ku pa. Longwi Nokchot Machola bridge ase. Etu. Mas tu yate turi toh manu khan toh. Ongyu. Etu bridge te ase de. Etia Phuba pongchibole moi jon up uthibole ase, up berabole ase. Nokchot par kura laga bridge ase etu. Etia etu ase, ephale ja tu Longwi ja la rasta ase, Longwi bosti ja la. Aru eneka hoile tu ephale tu Phuba. Toini bosti ase de, Toini. Toini bosti ase. Hey. Etia full Papong bosti ponchise de. Phuba bosti ponchi kena ase. Aji toh moi jun yate Phuba te thakibo. Aro bosti ponchibole aro kali morning move kuribo Phuba pra. Etu ase Phuba laga rest camp, rest house. Aru bosti etu ase de. Phuba bosti la view. Etu ase. Etu school ase de, Burma laga school. Etu ase, etu toh ekta toh Phuba khan la church te ja laga rasta, aru ekta toh Nyanching bosti ja la ase. Rasta toh etu ase. Nyanching bosti ja la toh. Aji moi jun toh opor te ghuma wala ase. Ti ko pi. Iya. Pa to hima ba. Teng ni. Yan ni mo. Chinta kon ma ya. Phuba khan la church tu etu ase. Pastor la ghor, Phuba pastor la ghor ase de. Pastor. Ponchise de, yate pastor la ghor de. Wong wala na po, kon ni me. footpath te na. Aji rati toh etu footpath te ghumai kena kali morning te aro bosti ponchibole move hoi jabo. Enika ase de bosti toh. Church ase footpath laga. Ya aji next morning ase, next day. Moi jun la journey 2 days la aro bi move kuri ase etu footpath pra. Aji bosti te 2 baji, 3 baji nisna ponchibole enika move kuri ase de. Sabi. Etia 7:30 nisna hoi jaise. Olop tu deri hoi jaise. Etu ase footpath khan la kheti ase etu. Notun kheti kata la. Yate tu dangor jai ase toh kandi toh na, kandi ase etu bi. Sabi, eman sundor flower olai ase. Bhal ase na? Red bi olai nahoi. Red color bi. Yate tu white te ase toh. White. Etia yate rest kuri ase de moi jun toh. Yan chingkha laga mati te, kheti te rest kuri ase enika. Yan ching toh yate dikhi ase. Aro ena na etu ekta dikha toh Hoyat ase. Bosti ekta dikha toh. Etu toh Hoyat. Hoyat bosti ase. Nyanching, Nyanching bosti pongchi ase etia. Etu ase Nyanching bosti. Bosti laga view tu eman bhal para nadikhibo pare. Kele, etu ase de. Kapuya? Iya, kapu. Nyanching bosti ase etu. Etia moi jun yate phone network pala jaga ekta ase yate para ghor manu khan ke Nyanching bosti pongchi na ase de koi kena kotha kobole ase. Bosti laga view tu etu ase. Eman bhal para sob dekhai dibole tu napare. Rasta te berai jai kena etu rasta osor te pa etu hi dekhai di ase. Yate phone line pa la jaga ekta ase, yate para phone kotha kobo. Yate tai khan Christmas decoration bana la ase yate. Church Ase, khotom hua nai, etia banai ase. Yanching khan laga church tu. Etu ekta dikha tu women pastor la ghor ase. Phone line pa la jaga tu yate ase. Hey, Naulim. Nang nang pan tesa. Phone line nama taga ya. Im tak lio. Tela chan ni bai. Pa tol ni mo te po. Ya, ya, ya. So we mo khan ka tong le ya. Yate network pai thaka la jaga ase. Hoile bi aji tu pa nai koise. Hoile bi ekbar try kuri sabo. Ka pa tolin kim mene ka. Pa tolin kim mene. Etu ase. Gangari. Yan lo koi la bua. Oh. Etia moi chun Yanching pastor la ghor te. Hai, jai ase. Network bisari bole. Pastor la ghor ase de etu. Yanching pastor laga ghor. Etia moi chun Yanching aro Choilu majo te berai ase. Etu nodi tu hoile Yanching aro Thoilu majo la ase. Etia moi chun yate rest kuri kena bhat chat yate khai kena jabo. Etu ase. Yate moi chun aram kuribo aro bhat chat yate khabole ase. Moi chun bhat khai ase de. Enika khai ase. Sabi. Etia moi chun bhat chat khai kena etia move kuri ase Thoilu pongchi bole. Up te jabole ase etia toh. Rasta tu etu ase. Yate ekta rasta tu hoile Hoya ja la rasta thakibo. Aro ekta tu Thoilu ja la rasta thakibo. Yate sabi. Enika ase, Hoya ja la rasta ekta aro Thoilu ja la rasta ekta. Toh moi chun toh etu Thoilu phale enika jabole ase. Etu ase moi chun jabole laga rasta toh. Enika moi chun jai ase. Moi chun eman dukh pai jai kena thaka time te gari ekta log kurise, etu karne etia toh gari para berai ase. Kangnu pongchi bole jai ase gari para. Etia Thoilu bosti pongchi ase. Etu ase Thoilu bosti. Moi chun ke etu gari log kura nai koile tu, etia tu Thoilu na pongchi kena thakibole thaka ase. Etu ase bosti, Thoilu bosti. Etu Thoilu khan la ground ase. Thoilu khan la ground te berai ase. Etu hoise Throilu bosti la church, Throilu Baptist Church. Etu pastor la ghor dikhi ase, Throilu pastor la ghor ase etu. Kangnu pongchise de, Kangnu tu etu ase. Kangnu pongchi jaise. Etia tu Theng pra jabole ase moi jun. Theng pra berai kena Chanmu tak jabole ase, aro Chanmu te gari ekta log kuribo yate pra bosti. Sabi, etia tu moi jun Theng pra berai ase de, gari tu Kangnu te rukhi jaise. Yate eneka berai ase. Hey, Chanmu pongchi ase de etia. Chanmu te ase. To viewers, moi la 2 days journey video yate end kuri ase. Ishwar morom pra bhal pra moi la bosti tu pongchi jaise de. Aro bi next video te log kuribo. Koa nisna moi la channel te hodai support kuri thakibi. Aro last tak sai dibi de. Last bujna olai dibo, কৰিব।